Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Ku Hesna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Batang berita lemai tu. Agi khas ke diberi ngagai Sarawak nitihka Pekara 112 di Konstitusyen Besai diatu ditambah ngagai 300 juta ringgit setaun enti dibanding enggau 16 juta ringgit sebedau tu. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim madah penyampau nya ditetapka nyadi singkang keterubah mutarka peminta nitihka Pekara 112 D sebedau chara tumu nya diserenih manah agi ngambika ulih dikena tekala nya. Ku iya, pengawa beratika chara nya diguna dikena nentuka Sarawak enggau Sabah bela bulih agih belanja ti patut dudi hari ila. Jadi untuk peringkat awal, Premier menekankan satu peraturan, kaedah, biar kita tetapkan formula atau kaedah yang jelas. Okey. Dan saya setuju dalam mesyuarat tadi pun setuju formula yang jelas. Tapi peringkat awal ini kita beri sekitar daripada 16 juta itu naik sekitar 300 juta ringgit ya, sebagai suatu sumbangan, tetapi ini tertakluk kepada formula ditetapkan. Iya nerangka pekara nya ba aum media udah aum Kaunsil Pengatur Sempekat Malaysia 1963, MTPMA 63, di Kuching Hari Lima. Nambahka jaku iya, Dato Seri Anwar madah, chara ke engkeman dikena deka nentuka agih belanja khas nya enda ditetapka ba siti penyampau nya tang bala ngira gaya penatai menua. Sama bela bisi datai ba aum media nya, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Ruraman Zuhari Tun Datuk Abang Openg, Kepala Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Hajiji Mohamad Noor, Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof enggau Menteri ba Opis Menteri Besai Pekara Ehwal Sabah Sarawak enggau Pengawa Khas Datuk Armizan Mohamad Ali. Dulu ari nya, MTPMA 63 bela digulu Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Datuk Amar Wang Tengah Ali Hassan enggau Datuk Seri Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri ari Perintah Besai enggau Perintah Sarawak, Tuai Sekretari Menua Tan Sri Mohamad Zuki Ali, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Ahmad Mohamad Abu Bakar Marzuki enggau bala pemesai ke bukai. Kelimpah ari nya, Datuk Seri Anwar mega madah, perintah udah ngemendarka belanja satu bilion ringgit dikena ngadu manah agi perengka guna ba sepemanjai entara menua Sarawak, Sabah enggau menua Indonesia. Ku iya tu dikena nyikap napi nama pekara ke tau nyadi ketegal pemutus Indonesia minahka indu menua sida ngagai Nusantara Kalimantan Timur. Iya madah pengawa nya deka mungkur pekara bekal kastam, imigresen, pengelikun enggau perengka guna. Kastam, CIQ, dan imigresen, CIQ sebenarnya, dan keselamatan, polis dan tentera, dan ketiganya prasarana asas seperti jalan raya. Kerana kita tidak patut dilihat terlalu daif. Kementerian Kewangan telah pun memberi kelulusan awal 1 bilion ringgit untuk sempadan ini untuk memulakan kerja-kerja dalam tempoh segera. Ba pekara bukai, Datuk Seri Anwar madah ke bonus ke diberi ngagai pengereja pengawa perintah enda digaga ke chukai. Ku iya, tu bepun ari beratika penyampau insentif khas nya ti enda bangat mayuh. Jadi sementara makan dengan dengar lagu-lagu, Premier telah asak terus isu ini. Tapi saya fikir munasabah. Jadi bonus itu tidak tinggi. Jadi oleh itu bonus akan dikecualikan dari cukai. Dan ini terpakai atas usul Premier, itu akan terpakai untuk semua pegawai perkhidmatan awam di semua negeri. Jadi walaupun dicadangkan untuk Sarawak, tapi ini terpakai untuk semua pejabat awam di negara kita. Ba pekara nangkan nya, Dato Seri Anwar madah, perintah besai deka berati ke pematut mulai ke baru tanah ke enda dikena agi ngagai semua perintah nengeri di menua tu. Ku iya, tu nyengkaum tanah ke diambi enggau ungkus ke mit ari perintah besai kenyau ari penumbuh menua Malaysia suba ti dikemansangka ungkup pengelantang rayat ba pekara pengerai enggau pelajar. Iya madah ungkus nya deka dibayar perintah nengeri nitihka penyampau ke suba lalu ukai nitihka rega tanah maya tu. Tetapi untuk Sabah dan Sarawak, dan saya ingat kalau diluluskan, dia terpakai bagi seluruh negara. Walaupun yang paling tegas mendesak adalah Premier Sarawak, ya. Tetapi keuntungannya itu tentu akan terpakai untuk semua. Dan saya fikir ini suatu yang yang munasabah. Umpamanya, dimohon tahun 80, diluluskan tahun 81. Sekarang 2022 belum ada pelaksanaan, ada perancangan umum. Maka oleh demikian kita bagi tempoh 3 bulan untuk tetap ada kepastian. Kalau benar tidak ada sekolah yang akan dibangunkan dan tidak ada peruntukan, maka tanah tersebut harus diserahkan kembali kepada negeri dengan harga. Asal. Nambah ke jaku iya, Menteri Besai madah, Komiti Teknikal bekaul enggau pekara nya deka ditumbuh lalu betuaika Dato Sri Fadillah. Ba berita nangkan nya, Sekretari Wang Nengeri Sarawak Dato Sri Doktor Wan Lizosman Wan Omar dichiri nyadi kaban Komiti Direktor Opis Asil Dalam Nengeri, LHDN, ngarika Perintah Sarawak. Dato Sri Anwar madah, pengawa nyiri Dato Sri Doktor Wan Lizosman nya berengkah dipejalaika tekala nya. Ini diminta agak lama, jadi dalam mesyuarat terakhir yang bersama dengan jawatankuasa persiapan mesyuarat hari ini, saya kata apa masalahnya. Jadi saya tidak fikir ini soal teknikal kecil saja kalau ada kekosongan. Sabah telah pun ada wakil, tetapi bukan wakil yang diusulkan oleh kerajaan negeri. Tetapi saya ingat biarlah keadaan ini berlaku dulu sebelum ada perubahan, kan tidak ada kekosongan. Tapi ada kekosongan atas kuasa Menteri Kewangan, maka saya telah melantik Setiausaha Kewangan Sarawak berkuat kuasa hari ini sebagai ahli lembaga hasil dalam negeri ini. Ku iya, penuduk puang nya diisi ari penau ke dikembuan Dato Sri Doktor Wan Lizosman bepelasarka pengelandik enggau peneleba. Iya bela ngarapka pekara nya tau nyaup pemujur LHDN bejalaika pengawa. Setakat yang saya kaji, tidak ada permasalahan tersebut. Dia beri hanya guideline sebab dia takut ada conflict of interest. Tapi yang ditekankan ialah dua syarat, kelayakan dari segi profesional dan dari segi pengalaman. Dan dua-dua ini dipenuhi. Dan saya berpuas hati melihat kepada cadangan dikemukakan oleh Kerajaan Negeri Sarawak, cadangan itu sesuai dan integritinya itu tidak dipertikai. Itu yang bagi saya dalam LHDN sangat utama. Nangkannya, Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah, ubah ba undang-undang nyiri Sekretari Wang Nengeri Sarawak ba LHDN deka dipejuraika ba aum parlimen. Dalam Akta LHDN, wakil kerajaan dan wakil daripada bukan kerajaan. Tapi wakil kerajaan dah dipenuhi. Jadi apa yang dilakukan sekarang ini ialah akan digantikan salah seorang tu dengan wakil daripada Sarawak. Pindaan akan tetap dilakukan di Parlimen untuk memenuhi keseluruhan lagi. Ba media nya mega, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg beterima kasih ngagai Menteri Besai ke udah besetuju enggau langgur dibantai ke Perintah Sarawak nya. Ba media nya, Menteri Besai bela madah ke ubah ba konstitusyen ba pekara ngena jaku wilayah ungkup Sabah enggau Sarawak bedau diputuska. Ku iya, pekara nya bedau digazet lalu mesti dibantai ngagai Kaunsil Raja-Raja Melayu sebedau dibai ngagai raban menteri enggau kabinet bepun ari pekara nya bekaul enggau konstitusyen enggau parlimen. Iya madah ba pengawa bejadika Sempekat Malaysia 1963, MA 63, status Sabah enggau Sarawak nyadi wilayah endang nyengala ti nyadi entiti ke enda sama. Dia perlembagaan dalam perjanjian yang dimeterai itu disebut negeri, negeri wilayah Semenanjung Tanah Melayu dan negeri-negeri Borneo, Borneo States. Dari segi pelaksanaan itu jelas dia tiga entiti. Sama ada disebut negeri atau wilayah, dia tidak merubah sikap kerajaan dan pendirian kita bahawa entitinya adalah Sabah, Sarawak dan Semenanjung Tanah Melayu, bukan negeri-negeri. Tetapi pindaan mana-mana istilah ini harus dirujuk kepada Raja-Raja Melayu kerana ini masalah perbatasan dan kemudian parlimen. Proses itu boleh berjalan, tapi saya tidak mahu riuhkan itu kerana ia tidak menjejaskan kedudukan status negeri dalam konteks perlembagaan negara yang sudah dipinda dan juga soal MA 63. Jadi proses itu kita harus hormati kerana mana-mana istilah itu, perubahan itu harus dirujuk. Nerang nyemetak, Datuk Seri Anwar mega madah, naka ke diatu ia udah berandau dulu enggau Yang di-Pertuan Agong lalu bedau dibai ngagai Kaunsil Raja-Raja Melayu. Saya belum lagi rujuk kepada Raja-Raja Melayu, hanya perbincangan awal dengan Baduli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong. Jadi kita harus hormat proses tersebut. Yang penting apa? Yang penting tidak ada perubahan. Cuma ini bukan istilah yang mengganggu pengiktirafan, tidak. Pengiktirafan itu ada. Saya dan Jemaah Menteri dan kerajaan itu pendirian kita jelas. Ada tiga entiti sekarang. Dulu ari nya, Dato Seri Anwar bela enggau solat Jumaat ba Masjid Jamek Nengeri Sarawak. Penatai iya dia urung 12.45 ngalih hari disempulang Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Sapit Menteri Besai Dato Seri Fadillah Yusof, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau bala pemesai ke bukai. Sudah mupuk ari nya, iya ngena awak nya berandau enggau bala bukai ti bela bisi datai. Nangkan nya, iya mupuk ngagai Kubah Ria ngulu program nemuai perintah penyerakup pengerami begulai enggau rayat. Program kepenudi beserimbai program nemuai iya ke Kuching iya nya ngatur penemuai basa ngagai tuai megai menua Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud di Demak Jaya, Bako. Di Kubah Ria, penatai Dato Seri Anwar ba program nemuai perintah penyerakup pengerami begulai enggau rayat disambut enggau rami. Tu sebagi ari tusun program iya beserimbai program nemuai keterubah iya ngagai Sarawak udah ke dipadu nyadi Menteri Besai bulan November taun siti tadi. Iya enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg datai ba Kubah Ria urung pukul 2 lemai. Penatai seduai dipandangka enggau pengawa bemukun enggau begendang. Menteri Besai enggau Premier Sarawak mega dipebasa bejadika pengawa ngelai ngaga ais krim gula apung ba kedai Vanilla Pong sebedau berengkah makai. Program nya matak penatai urung 1,000 iku mensia mayuh ti deka meda semak agi pemesai lumur satu Malaysia nya. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Esna Nala. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Ukas hashtag Kunsi Penerang ke Amat. Selamat lemai.